Nō reira, he aha te tino take i hū ai te puia oho rawa atu o tēnei whenua? E 800 eka te rahi o te moutere o Whakaari. Ko tōna teiteitanga ki runga ake i te moana e kite nei tātou i konei, he mea tupu ake i te 150,000 tau kua hipa. Ko tā tātou e kite nei i tēnei wā, ko tōna toro ki raro i te moana. Nō reira, tēnā, kia ruku ki ngā wai o Tangaroa, kia kite mārika iho ai tātou i te hohonu o tana toro ki raro i te wai. 70% ōna kei raro kē i te wai o te moana, ā, mā tēnei wherawheratanga ka kitea ōna taumata. Nā te mahi a ngā taputapu ine rū whenua, ka mārama ngā kaipūtaiao i te kaha haere o te korikoritanga o tēnei kuia i ngā tau tata nei. Nā, e mārama kehokeho ai tātou anei te tokorewa e koropupū ake nei. Mēnā ka tūtaki tēnei ki te wai ka wairehu, ā, ka pēpēhi haere te hau o raro iho. Nāwai rā ka kino haere te pēpēhitanga mea rawa ake ka hū te waiwera, ka pahū rānei te korohū, ā, ka pakuru mai i te rua, ka rere te korohū tāoke wera, te koro māhu, ngā toka, ngā mara pungarehu e hia 100 mita ki te rangi i runga nei. He uaua te matakite i te hū waiwera pēnei i tēnei, ā, i ētahi wā kāore he tohu. Mai rā anō tēnei moutere e kauanuanutia ana e te iwi Māori otirā e Ngāti Awa. Hei tā te marea e mōhio ana, he kuia tēnei. Ko tēnei moutere nei he kuia, ana ko tōna ingoa, ko Whakaari. Nō reira tēnā kia tirohia ake a Whakaari i tēnei wā tonu nei. Ēnei whakaahua ōna e hoa mā i tae mai ai i te waka topatopa o te reo tātaki nei. Nā, kei muri a te kuia nei a Whakaari i te koromāhu e huna ana i tēnei wā nei, he tohu pea nāna kāre ia i te pīrangi kia whakapōreareatia ia e te tangata i tēnei wā. Waiho atu ki tōna tūranga ki konā ia whakatā ai.